Kaniting banal akabengyan, pagmasusyan tayo, ing bihilya ning Paskong pamanyubling mebye o awsan tamong Easter Vigil. Pamaglame, king pangasubli ng mebye ning Ginoo. Maganap niya po ngeni, ing mumunang dake, ing kasuywan, king sala. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, king antikaniting banal akabengyan, ing ginutang Yesu Kristo, sinubli ang mebye, ing banal akapulungan, agkatana rengke ang anak, king mabilo gayato, pasitipon king pamaglame at panalangin. Itiya ing Paskwaning Ginoo, nongeni parangalantaya ing kapigaganakan king kamatayan at pangasubli mebye, king kapamilataning pamakiramdam karingkeyang amano at ning pamagmasusi karingkeyang banal a misteryo. Itamo, ulinanian, malyaritang ayasahan ing pangarakayanan tamo king tagumpena, salang king kamatayan at mie alang kapupusan kambena ning Dios. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, mirakayanan kami king sala ning ligaya mo, milataning anak mo, asalan, nalan mo iting abayong api, pasalan mo ding kaisipan mi, kaniting kapag masusyan king kaligtasan, ayon mo keng idalamisan na yaldo, king kapag masusyan king alangangga mong sala, itiaduan mi, kapamilatan ng Kristo, itumi. I Kristo, napon at king kasalukuyan, king kamumulan at king kawakasan, ing Alpha at ing Omega, kayangan ing sablang panahon, at ing alangangga, kayabe miyagnan king ligaya at upaya, king balang panahon, manggaman king alanangga. Amen. Amen. King kapamilatan daring banal at maligayang sugat na ing ginuta mong Yesu Kristo, ipanluwalo na katamo at ingatan. Amen. Malyari na lang pong magpauna, king kilob, dahil katamo pong sisimba.
Talakad tamo po. I Kristo yang suluning yato. I Kristo yang suluning yato. I Kristo yang suluning yato. Ing pamipasyag, ing pangasubling mebye, ing exultet.
Magsaya kayo, ikong upayaning banwa. Pasidalit kayo, sablang anghel naning Diyos. Kulis akong mitmong tula, ikong sablang lelangan, makapadurot king trono ning Dios. At yupan yeing trompeta ning kaligtasan. Sinubli ang mebye ingke katamong ari, Yesu Kristo. Magsaya ka o yatong maslag king sala. Miningning ka king aslag ning ke kangari. I Kristo migwagiya, mangat muka king ligaya. Ing dalumdum ipawi ng bitasa, magsaya ka, o indong Santa Iglesia. Kulisak kang mitmong tulampon ligaya. Ing mga busa sinubling mebye, saslagya keka. Bustan yung kalugkog king tula, ing lugalay ti. Kalugkog king masikanang dalit, ning mabilog abale ning Dios. Ing ginumantabeya ke kayo. Yat na yoring pusuyo, pasalamat taking Ginoo, adios tamo. Tunepin karapat dapat at matulid, ing purian yakambening mabilog tang puso, kaisipan at siwala. Ing Diyos ay mayayakit, at ipang lubos mayupaya, at ing anak ng bugtong Yesu Kristong ginutamo. Uling inatbus na katamong Kristo, king kapamilataning mal ng daya, at yang memayad king alangang gatangib pa, para ke katamu, ketang kasalanan ng adan. Itiya ing piyesta na ning ke katamong Paskwa, inyang i Kristo at tunay kordero petere, at king kayang daya, mi pabanalan lading pibale-balera, ding sablang sasalpantaya. Itiya ing kabengyan, inyang ke kayang segipan, ing bale ng Israel, king kayang pangayalipan, tinaid at delakit making dayat malat, eman me basabitis. Itiya ing kabengyan, anong kapilan niligtas mula ding sablang tawong sasalpantaya kang Kristo.
king karalumdumaning kasalanan, at king yatong makasalanan. Babalik mo keka, at pakyabe ka ring sablang banal. Itiyaing kabengyan, inyang pitlod ng Hesu Kristo ing gapos ning kamatayan, at mibangon yang mitmong tagumpe, king kayang kutkutan. Ipa, alangang gaing lugod mo ke kami, tutong makapagmulala, inggewa mo para ke kami. Sarili mong anak, binyeme, ban at busane, ing metong ayalipan. O mapalada kasalanan, o kasalanan na tutong kailangan, kasalanan ng adan. Ape pangain tulid ke kami, king metong atalapan at bus, asakdal degulan. Ing upayana niting kabengyan, papawi na ing dewakan, wawasan na ing kasalanan, susubli na ing mebating akabanalan, alila ng tula ing kalungkutan. Benging tunenwan, ngening yayagum ne, ing banwa king yatu, ating tawo mi balik ne man king Dios. Inya maligayang ipa, kaniting masayang kabengyan, tanggapan mengening bengi, ing daraon ning sakripisyo, ning kapurian. Tanggapan meng masusi ng daon, ning kekang iglesia, tanggapan may ting kandila ning Paskwa, parati na sanang itabing dalumdum, naniting kabengyan. Ing talaning munag, ayelalbog bitasa, dasnane sanang milalablab iting kandila. I Kristo, talaning munag, amigbalik ibat karing mete, at peparas king metong ketawan, king aslag ng mabye kapagyapan. I Kristong bugtong mong anak, amabibye at magari, ang gaking alanangga. Atyuta na po king kadwandake, ing liturhiya ning amano, manatilita pong makatalakad.
Kaluguran kong kapatad kang Kristo, pigmulan tane ing masusing pamaglame. Makiramdam tamo kambening tayimi ka puso, king amano ning Dios, pigunaman tamo nung makanano ng linigtas ing kayang kapulungan, king kekabaning biyenang delanan, at nung makanano ning tinubod ing kayang sariling anak, ban maging talpan at bus tamo. Manalangin tamo, kapamilata na sana niting kapag masusyan, ning Paskong pangasubling mebye, ipagkalam na ning Ginong Dios, ing pamangganap na king makakabos ng obrang pigmulana na kekatamo. Ding pamamasa, ibat king banala kasulatan, para king bihilya ning Paskwa, ning pangasubling mebye, paganakanak kekatamo, ing mangabos at matagumpen ang dapat ning Diyos. Loklok tapo at makiramdam, king mumunang pamamasa. Pamamasang ibat king libro ning Henesis. King pasimula, lelanganin ning Diyos, ing banwa at yato. Alayang kaayusan ing yato. Tatakpanan ning dalumdum, ing kalalaman, kabang tutyupya, ing tutong masikan angin, babo ning danuman. Ngana ning Diyos, Mika at ning sala, at linto ing sala. Ikit na ning Diyos, king mayap ing sala. Kaybat, kewani niya ning Diyos, ing sala, king dalumdum. Inaos neng aldoning ning Diyos, ing sala. At ing dalumdum naman, inaos neng bengi. Miras ing bengi, at dinatang ing abak. Itaya, ing umuna kaldo. Kaybat nga na ning Diyos, Mika at ing maragul na suklog, pilatan daring danuman, ban pikawan yan ing danuman. at ing milyari, lelanganin ning Diyos, ing suklob, at kewani ni ing danom. Babo ning suklob, king danom, lalam na. Inaos neng banwa, ning Diyos, ing suklob. Miras ing bengi, at dinatang ing abak. Kaybat nga na ning Diyos, Minitipon ing danum, lalam ning banwa, ing metong malugal, ban paltona, ing malaging gabon. at itiya, ing milyari, inaos neng yato, ning Diyos, ing gabon, at ing danum, amitipon, inaos neng dagat. Ikit na ning Diyos, king iti mayat. Kanita, nga na ning Diyos, Paltoyang miyayaliwang tanaman, ing gabon. Balang uring tanaman, ating bini, at balang uring tanaman, amamunga ing yato, ating butol kilog. at iti ing milyari. Pepalto na laning yato, ding tanaman, ating bini, at tanaman, amamungang ating butol ilog. Ikit na ning Diyos, king iti maya, miras ing bengi, at dinatang ing abak. Kaybat nga na ning Diyos,
Mika ating sala ing banwa, ban mikawaniya, ing naldo ing bengi. Maging tandala karing panahon, ampon karing aldo at banwa, at magsilbilang sulu, ing sikluban na ning banwa, ban aslagande ing yato. At iti ing milari, lelangan na lang Diyos, ning adwang mga arul at sulu, sunladya ing mararul karete, kabang aldo, at sunladya ing malaki, neng bengi. Lelangan na lang naman, ning batwin. Binili na lang ng Diyos, ing sukluban, ning banwa, ban aslagande ing yato, ban sunlag ning aldo, at neng bengi, at ikawani na ing sala, ing dalundong. Ikit na ng Diyos, ing iti maya, miras ing bengi, at binatang ing aba. Kanita, ngana ng Diyos. Luntola karing danuman, ding dakal amabye lelangan, at sulako laring ayo, dalam ring banwa. At iti ing milay, inya lelangan na ng Diyos, ding maragul lakasan, ning danuman, at ding sablang niyayaliwang kakawe, king danuman, at niyayaliwang ayo. Ikit na ng Diyos, at nana karela. Magparakal kayo, at katmuanye ing dagat. Ikayong ayok, magparakal kayo naman, at katmuanye ing yato. Miras ing beni, at binatang ing aba. Itiya, ing kalimang aldo. Kaybat na nita, ngana ni Diyos, magwelyang palto, na ring yato. Di miyayaliwang magyele naman, matulod, at malyam, mga ragul, at mga laki. At kita, imilyay. Lelangan na lang ng Diyos, di miyayaliwang animal. Di animal, ang timoring baka. At miyayaliwang pang animal, agagapang iniyato. Ikit na ng Diyos, iti, maya. Inya, lelanganin ng Diyos, ing tao, king wangis na. King wangis ng Diyos, lelanganin. Lelangan na lang, lalaki at babae. Binendisyonan na lang ng Diyos at ngana. Magparakal kayo, at katmanye inyato, at sakupan niye, kayong mamahala, karing asan daring dagat, karing ayop, karing eganaganang tanaman, ay ating bini, ing mabilog ayato, ating balang tanaman, amamungang ating butol hirog, ban maging pamangan niyo, at bagyeko, ing sablang berding tanaman, karing eganaganang animal, karing sablang ayop, at karing sablang medalang, agagapang inyato. At iti ing milyari, linawin na ng Diyos, ing sablang lelangana, at ikit na, ing tune mayap, miras ing bengi, at binatang ing abak. Itiya, ing kanang aldo. Makanya na lang inari ng Diyos, ding banwa, at inyato, at ing sablang at yukarela. Ayarin na ng Diyos, ing dapat na, ing kapitong aldo. Pepay nawaya, ing kapitong aldo, ing sablang bage, dapat na. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos.
Makihabeta mo po karing koro, king pakibat karing dalit. King grasya ning Ginoo, mitmuya ing yato. Ulinging amano mong Ginoo, mitmong katapatan, at apanaligan sabla ng depatan, kaluguranan ng justisya, ating katapatan, kakatmuaning yato, king lugod na. King amano na banwa melalangya, aldo bulan batuin at aliwapa, ing danom ning dagat at pati tangatsu king kalalaman, titipunana king metong alugal. Maligaya ya ing bansa, no ing Diyos ya ing ginuna. Maligaya ing balen, a pinili na. Iba't banwa, ing ginu makalawe ya. Sablang taong lelangana, lalawana. Inginu yang kekatang kapanayan, talasaw patkambilan, maligaya kami uli na, uling lagyo ng banal, panaligan miya. O Ginu, lugod mo ke kami sa ipakit, antinaning ke kake, manalig. Talakad tapo. Manalangin tamo, O Diyos sa ginumi, makapagmulalang bina, ing pangalalang ning tao, dapat lalong pagmulalan ing kayang pangayatbus, ing tulang yampang ning kasalanan, alabanan misana king kapamilatan, ning pamangamit mingusto karing ke kang kalam, at ulinita miraske king alanganggang ligaya, itiaduan mi kapamilatan ng Kristo ginumi. Loklok tapo at makiramdam, king kadwang pamamasa. Pamamasang iba't king libro ning Henesis. Kaibat dang milyari reting bage, sibu kane ning Diyos i Abraham. Abraham, nga na, nano po, nga nang may kibat. Kanita, sinabi na ng Diyos, Abraham, ito kime i Isaak, ing anak mong kabubugtungan apakamalan mo, at munta kayo king sakop ning Moria. Iyayin me kanako
bilang ayin adurulukan, karin kimbundok, ay turuko kaya ka. Maranon yang mibangon ni Abraham, sekyane ingas nona, kaya bene Isaak, at ding adwa karing ipus ng lalaki. Migdalaya namang dutong para panangab, king ayin adurulukan, ay inutos na ning Diyos, ay dalana. Kalabas daring at lungaldo, ikit neng Abraham, ing lugal king marayu. Kanita, sinabi na karing ipos na, malakwan kayo Kenny, ikayong adwa, at bantenye ingasno, kabang ing anak at ako, munta kami karin. Samba kami, at kaybat balikan da kayo. Kanita kinwa ng Abraham indutong, para king ayin, at pepapusana kang Isaak. At yan naman ing migdala, king api at king pataram. Migna kadnala kanita ding mitata. Dapot, nga nang Isaak kang tatana, tatang, nano ita anako, nga nang may kibat. Ating api at duto nga panangab, no ka rin niya yung tupang paten, nga nang may ngutang Isaak. Anako, ing Diyos, yaing balang munye, king tupang patenta, nga nang may kibat Abraham, at sindura, ding mitata, ing pamaglakad da. Karas da king lugal at tiro na ning Diyos, mitalakad yang altar i Abraham, at selansan na ing duto nga panangab, babo na niti. Kaybat, ginapos ne ing anak ng Isaak, at binili ne, babo na ning dutong apanangab king altar. Kaybat dimput ne ing pataram, bansaksakane ing anak na. Dapot, inahus ne ning anghel ning Ginoo, nga na, Abraham, Abraham. Nano po, nga nang may kibat, may papaten o nananan balang ing anak, nga naning anghel. Balo ko na ngeni, king tapat kapin king Diyos, uli na ning pigkaymut, ing anak mong pakamalan. Tinalangaya Abraham at miglalawe, ikit ne ing metong atupang lalaki, ami ko lapot asaguking masuksuk. Pintalane at dekap, ban iyain, bileng kalibena ning anak na. Inaus ning, ing Ginoo, yaing babye, ing lugal ay ito. Makanyan deng ausan ngeniring tao, king bundok ning Ginoo, babyeya. Manibat banwa, inaus ning pasibayo ning anghel na ning Ginoo, i Abraham. Nga na, susumpa ko king sarili kong amano, ing Ginoo yaing magsalita. Antina ning pigkayit ka na ko, ing anak mong pakamalan. Pangako kong bendisyonan da kang makanyan bakakanyan, at parakalan ko la ring lahi mo. Maging kasing dakal dala, ring batuin na ning banwa, at balas king pampang ning dagat. Sakupan dala ring syudad daring karelang kalaban. May bendisyonan la karing lahi mo ring ganaganang bansa, keti king yatu. Matupad iti, uli na, ning pemintuan muku. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Makyabeta mo po karing koro, king dalit tapakibat. Ingatan mo ko Ginoo, ika mo ing kaligtasan ko.
Ika Ginoo, ing bukod kong pibandyan, ing tula akakong pagnasan. Karinggamat mo at ing mayap kong kapalaran. Eke malyaring kalingwaning Ginoo, uling parati ang atyo kinsiping ko. Matatag ko at maugon. Inya impuso ko masayaya at matulayang kakong kaladwa. Pati pamikakatawan ko panatagya. Emo payintulot ing miras ko kintuknangan daring mete. Ni emo itulot king kekang kakaluguran dungdungane ing kutkutan. Ing dalan a papunta kimbiye, kaku papakit me, siping mo, atyo, tulang alang kapante. Ing sawap mo, magdalang tulang alang kapupusan. Talakad tapo. Nalangin tamo, o Diyos ay pading sablang sasalpantaya keka, pengako mo kang Abraham, king iya maging ibare ding sablang bansa, at ikatutuparan mo ing pangakong ita, king kapamilataning kamatayan at pangasubli ng Mebye Kristo, para kalan mo na kami karin man ketiking yato, ing kapulungan na pinili mo, mabiyasa kesang matbaking kekang ngawos, king kapamilataning pamananggap ming mitula, king yayalok mong biyeke kami, itiaduan mi, kapamilatan ng Kristo ginumi. Luklok tapo, king katlong pamamasa. O ba't ala ang patutut mamaos pasaw? Sabyan po ka rin tao, king sulong dana, ing laad da. Itas me, ing tukod mo, babo ning dagat, at mapidwa ing ganun. Manyaring nalakanitang makadalan, di Israelita, babo na ning kabon ang malangi, libutan ning dagat. Pasyasan ko lalo, ding tao Ehipto, bandulong la naman para tagal kay kayo, at kay bat nirangal ko, ing kapamilatan na naging pamagtagumpay ko, ing ari, karing sundalos na, karing tarong pagyera na, at karing pakasakay kareti. Potang sambutan ko na rin, akilala daw ng tao Ehipto, ing ako, ing Ginoo. Minayos siya lugal, ing anghel ni Ginoo, ang makauna, karing sundalos ng Israel, at aglitaya, ing kagulutan na. Minayos siya ng lugal, ing asyas sa liga, hanggang imiras siya, piyatan na rin tao Ehipto, ang pon ng Israelita,
Nilagbanan ng takot, ing Ginoo, ring Israelita, inyang ikitda, ing marabol ng upaya, ing Ginoo. At ginamit na, ing pamagwagina, karing tao Ehipto. Ni katiwala, ing Ginoo, at ing kalasuyo, ing Moises. Kanita na kintang Moises, at ing Israelita, itang kanta, para ing Ginoo, nga Purihin pamakilaban, ikamit siyang taumpe, ding kabayo at ding karela, kakasakit, ding dagat na lang, inuksen. Para king dalita pakibat, pakyabayan tala puring koro. Dalita ng tayong Ginoo, tanggumpena, emunano. Pagkantake ing Ginoo, uling king pamakilaban, may kamit siyang tagumpe. Ding kabayo at ding karela, pakasake, king dagat nala inugse. Ing Ginoo, ya ing mayupaya kong talapaglualo, ya ing migligtas kako, ya ing kakong Diyos, at kakuyang purian. Ya ing Diyos, ding makatwa ko, king degulana, pagkantaking kapurian. Mengari yang girero ing Ginoo, Ginoo ing lagyuna, ding sundalos ning Ehipto, at ding karong panggera na, ampon ding mayap diling opisyal na, melumudla, inyang pepalbug nala, ning Ginoo, king dagat daring timbo. Tikpa nala, ning maragul aalun ning dagat, anting batu, limbug lang agad, king kalalaman, inggamat mong wanan, o Ginoo, makasdan ing upaya na, sablang kalaban, panas pa kanala. Tigi mong linom at binili king kekang bundok, king lugal o Ginoo, a pinili mong kekang tuknangan, king bukod, templong telakadda, ring kekang gamat. Ika o Ginoo, ing magari, king kapilan paman. Talakad tapo. Manalangin tamo, o iba ang gaman king aldoyti, at ang alan nila ding makapagmulala mong mala, adepatan mo kanita pang minunang panahon, kanitang misan linatag meing metong abansa, king pangayalipan, at nginiyayampang mo ing kaligtasan, ay ita karing sablang tao, king kapamilataning binyag,
mananunasan ng ding sablang tao ketinging yato, kamtandala naman ding makapasubaling kalam, ape nga ako makaring palipi ng Abraham, akapulungan ng Diyos, itiaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Loklok tapo para king kapat apamamasa. Pamamasang ibat king libruning propeta Isaias. Ingke kamiglalang mangari ang asawa keka, ginong mayupaya ing lagyuna, ing banal ng Diyos ning Israel, yaing magligtas keka, yaing sasakop king mabilugayato. Israel, may ngari ka king kayanakan a babaeng talasawa, akewan niya ning asawa na, at lubos meligalig. Dapot, ing ginuaw sana kang magbalik na. Ngana, king dita ka penandit, likwanda ka, pasibayo, kuananda ka, ulining maragulkong lugod. King dita ka penandit, gilutan da ka, uling mimwa ko keka. Dapot ipakit ko keka, ing lugod kong alang angga. Makanyan ing sasabyana, ning ginong magligtas keka. Pengako ko, kanitang kapanuna ng Noe, king enako para lang albug king yato. Ngeni, ipangako ko keka, king enako pasibayong mimwa, era nakapanyabyanan o parusan. Malyari lang mawala reng bundok at mayalis din bundok-bundukan. Dapot, intapat kong lugod keka, kapilan man, miwakasan. Tuparan ko king kapilanman, ing pengako kong kapayapan. Makanyan ing sasabyana, ning ginong malugod keka. Nga na ning ginu, O Jerusalem, siyudad ang magkakasakit at lala ng akarapat, mamatula keka, ala metong man. Italakad ko lang pasibayo ring kekang pundasyon, king kapamilatan ding batong mangamal. Gawan ko la ring kekang tore, karing batong ruby, ding kekang pasbuldalan, gawan ko la karing batong maslag. Di makapadurot mong pader, batong mangamal, ing kakong ikabit. Ako mismo, ing turo karing kekang memalen, at di nan labis-labis, akabiyayan ampon kapayapan. Ing hustisya at ing katuliran, gawan da kang masikan, miligtas ka, karing manggipit, at king takot. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Dalita pakibat, makyabe tamo po karing koro, puryanda ka o Ginoo, uling kinabos mo ko. O Ginong kakong Diyos, minaus ko keka at kakong katawan, kekayang pepakayapan. Pagkantayang kapuryan ng Ginoo, ikong sablang tapat. Eyo kakalingwan pasalamat, king lagyo ng banal. Saguli mo imwana,
kabang-kaba ingkeyang ganaka. Karas ning bengi, mapalyaring atimwa, dapot datang ing tula. Panatag kulob, sinabi, matatag ko, era ko, atugun. Inalilan mong pamanerak, ing kanakong kalungkutan. Leko mo ing paldas kong imalan, king tula, karin mo ko, belabalan. Inyangeni, kumalyaring magtahimik, alangtok ng kapuryan keka ikanta. O Ginoo, kanakong Diyos, parati kong pasalamat keka. Talakad tapo. Manalangin tamo, o mayupayang tutuwa talanganggang Diyos, paligayan maing lagyo mo, king kapamilataning pamiparakal, king kapulungan akke kang pinili, anti mo yung pangako mo kanita pang minunang panahon, anting kablasan king karelang kapanaligan, at ang alan misa ing kabanalan, ning kapulungan mo, ing pangatupad ning kekang pangako, itiaduan mi, kapamilatan ng Kristo Ginumi. Loklok tapo, ing kalimang pamamasa. Pamasang ibat, king libro ning Propeta Isayas. Ngana ning Ginoo, meko keni, ikong sablang kakao, oy ni inginuman nyo. Meko keni, ikong alang pera, sali kayong trigo at mangan kayo. Meko keni, sali kayong alak at gatas, kayo magastos na naman. Bakit? Pay gastos kayo, king etune makakabsi. Bakit sweldo gagastosan nyo la? Makanyan man, danupan kayo pa. Makrandam kayo kako at daptan, ing kakong sasabyan, at mayama kayong mangan, king peka manyaman apamangan. Makirandam kayong ngeni, taong kakong pinili, at lumapit kayo kanako. Lumapit kayo kako, at mikabye kayo. Gawa kong kasunduan kaya kayo, amanatili king kapilan man, at ibiye ko laki kayo, ring kanwanan, apengako ko kang David. Gewa keng manimuna at komendante daring bansa at kakong pepakit, ing kakong kayo pa yan, king kapamilatana. Ngeni, kekalangausan ding alwang bansa, at kaniting misan, era ka kakilala. Dapot, ngeni mamirapal lang datang, bang makyabe laki ka. Ako ing ginungke kang Diyos, ing banal ng Diyos ning Israel. Iti kakungang papalyaryan, dinanda kang ligaya at dangalan. Ngeni malapit ya, panintunan me ing Ginoo at ausan me. Pabren lang gumulot ding taong mayap, king karelang ustong dapat, at ibayo ing karelang pamisip. Pabren lang magbalik king Ginong kaya katamong Diyos,
uling mapaglunos siya at mapamatawad. Nga na ning Ginoo, ding kakong isipan, era kalupa ring kekong isipan, at ding kakong paralan, makayalwala king kekong paralan. Nung makanano yakatas ing banwa king yato, makanyan lang may gitmatas ding paralan at pamisip ko kesa karingke kayo. May ngari ing kakong amano, king yelo at uran, amababaldog ibat king banwa, bang inyato diligan niya. Patubandang tanaman at mumyebining tatanam at pamangan. Makanyan ing malyari, king amano kong sasabyan, magbalik kakong alang daralan, o eti paran, ing buri kong keyang daptan. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Dalita pakibat, makyabeta mo po karing koro, mitmong tula, saklo kayong karing sibol ning kaligtasan. Ing Diyos, yapin ing talapagligtas ko, ya ing kakong panaligan, at ala na akong katakutan, diri na akong upaya at sikanan, ya ing kakong kaligtasan. Nung makananong makayibye tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memale ning Diyos, potang iligtas na lo. King Aldo ito ikanta mo, pasalamat kayo King Ginoo, maus kayo King Lagyuna, ibali tayo karing sablang bansa ing dapat na, ipamali tayo, ban mi parangalan niya ing Lagyuna. Magkanta kayo King Ginoo, uli ning mangayop adapat na, bustan yung iting balita, miras karing sablang bansa, bustan ya ing balang metong King Sean, kulisak ya at magkanta.
talakad tapo. Inta mo, o mayupayang tutuwa talanganggang Diyos, abukod mong panaligan ning metong ayato, king kapamilataning pamanaral da, dingke kang profeta, pepakilala mo ding misteryo apag masusyan mingening kabengyan, sopan mo kaming manatiling tapat mong kapulungan, uling bukod mong king kapamilatan, ning pamisiwala mo ke kami, karin ke malyaring sumulong king kayapan, itiaduan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Loklok tapo para king kanam apamamasa. Pamamasang ibat king libro ning propeta Baruk. Makiramdam ka, O Israel, karing kautusan ning biye. Pakiramdaman mo lo, ban mabiyasa ka. Israel, bakit atsuka king bansa, ding kalaban mo? Bakit metwa ka king aliwang bansa? Bakit meging marinat ka, agpang king reliyon mo, at may ngaring mete? Bakit may bilang nakang mete? Uli na galang ning gilutan me, ing sibol ning kabyasnan. Nung tinuntun ka mo, king dala ning Diyos, marahil mabibiyakang payapa, kabang panahon. Panintunan mo, ing kabyasnan, ing sikanan, at ing belwan, kanita mo abalo, nung nukarin panintunan, ing makabang biye, ing sala amat nube keka, at ing kapayapan. At tinawaring menakit king tuknanga ning kabyasnan, o mekalub king pisisinupa bukod mong ing Diyos, ing makibalo, king kabyasnan. At tatarok na naman iti, king kapamilataning pamanalastas. Ya ing linalang king yato, at mibili karing miyayaliwang animal. Gagalgalya at mamintuing sala, neng ausane. Luntoya at sunlag ing sala, potang utusane. Inaus na la naman ding batuin, at agad-agad lang may kibat, at migpwesto ka ring lugal da, ban paligayan de, king kapamilatan ding aslagda, itang lina lang karela. Ya atalang aliwa, nune ingke katamong Diyos. Alayang kalupa, ikit ni ingdalan papunta king kabyasnan, at tiro ni iti kang Israel apakamalana. Lintone manibat na kanita ing kabyasnan, at menok na nga niyang kayabe daring tao. Ing kabyasnan, ya ing libro ning Diyos, tungkol ka ring kautusan, ing kautusan ama natili, king kapilan paman. Eya mate ing ninumang tutupad kaniti, dapot mateya ing ninumang gumulot kaniti. O memalen ning Israel, magbalik kayo king kabyasnan at tuparan niye. Lumakad kayo king aslag ababyena. Eyo sana babye ka ring aliwa, ing dangalan niyo at karapatan. Memalen ning Israel, mapalad tamo, uling balo tamo, itang makaibye tula, King Diyos. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, makyabeta po karing koro, Ginoo,
Kaya Camila atupan ding amano ning kaligtasan. Ganapya ing kautusan ng Ginu, babyeyang bayang bye king tao. Apanaligan lang tuntuna na ning Ginu, kabyasnan babyera, king taong alang balo. Ding kautusan ng Ginu, matulid la. Nino man ing tupad, tula ing kamtana. Ding utos ng Ginu, ustula. Babyelang sala, karing mata. Karapat dapat ing gumalang, mitmong takot king Ginu. Sukat manatili iti, kapilan man. Dingatol ning Ginu, pawalang katutuan, at makatuliran langan. Man lang may git king ginto, may git lang pagnasan king purong ginto. Mas mayumula kesa king inuyat, may git la kanyaman, king pulot panilan. Talakad tapo. Manalangin tamo, o ipapalabungan me, ingke kang kapulungang banal, kik pamanyawos mo karing sablang tao king kaligtasan, pakiramdaman mo ing panalangin mi, at ingatan mo lang parati ding inawos mong melinis king binyag, itiaduan mi, kapamilatan ng Kristo ginumi. Loklok tapot makiramdam king kapitong pamamasa. Pamamasang iba't king libro ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanako ing Ginoo, ngana, anak ning tao, inyang manoknangan laring Israelita, king karelang bansa. Di natande, king kapamilyatana, ning karelang pamibyebye at depat. Tinuring kong marinat
ing karelang dapat, anti ing babaeng at siyo king panahon ning pamagreglana. Pepaboren kong panandamanda, ing bigsikan na ning kanakong mua, uli na ning pamakamaterang tao king bansa, ampon ding idolo, amin din at kaniti. Kuwatanggap ing paralan na ning pamibyebyera, ampon dapat. Inya kinalat ko la, karing aliwang bansa. May insultuya ing banal kong lagyo, nulaman miras, uling sasabihan dareng tao, me pilit lang meko deting tao, king bansang binye na karela, ning mismong karelang Diyos. Iti minye kapigaganakan, king banal kong lagyo, uling may insultuya ing lagyo ko, nulaman miras, ding Israelita. Inyangeni, ipayabot ko karing Israelita, iting sasabyan ko para karela. Ako, ing Ginong Diyos. Para king kayong kapakanan, ing kanakong buring daptan, o Israelita. Nune para king kapakanan, na ning kanakong banalalagyo, aleko yu dangalan, king balang bansang kayong pintalan. Potang ipakit ko na, karing bansa, ing kabanalan na ning marangal kong lagyo, ing lagyong kekong leko dangalan libutad da, kilalara, kanita king ako ing Gino. Ako ing Ginong Diyos, ing migsalita. Gamitan da kayo, banipakit karing bansa, king ako banal ko. Kuwananda kayo, karing balang lugal at bansa, at ibalik da kayo, king sarili yung labwad. Pisikan da kayo, king danum mamalinis, at gawan da kayong malinis, king dinat, daring kekong idolo, at king aliwang bage, aminye dinat ke kayo. Dinan da kayong metong abayong puso, at metong abayong pamisip. Ilakoke ke kayo ing masyas yung pusong bato, at dinanda kayong pusong mapaminto. Ibyeke ke kayo ing kanakong espiritu, at pagsikapan kong tukyan nyo la ring tuntunan ko, at pamintuan nyo la ring sablang kautusan, abinyeko ke kayo. Kanita, manuknangan kayo, king bansang binyeko karing makatwayo. Ikayo, ring maging memalian ko, at ako, ing maging Diyos yu. Salamat, King Diyos. Dalita pakibat, kalupaning usang manintun king mabyedanum, makanyanda kang pagdulapan, o Ginong Diyos, ning kaladwa ko. King Mabiedios, kakawiyang kakong kaladwa. Kapilan ke kaya akit ing lupa na, ban keya samba. Sa Skopya ing saluku, potanging panahon na milabas, agaga na kako,
lalong-lalo na inyang kayabe lang taong dakal ing balening Diyos, yang kekang inayan. Kabang masaya lang kukulisak, at pasalamat ding taong tatagon king kapiestan. Iparalamu ke kang sala at ing katutuan, ban ako ing karelang patnubayan. At tayran king Sean bundok abanal, nung nukarin niyang kekang tuknangan. Karin ketang altar mo, O Diyos, lumapit ko. Itang babye kanako, king tulang emunano. Tigtigan keng alpa, at puryanda ka, O Diyos, akakong Diyos. Talakad tapo. Manalangin tamo. O Diyos, kukupas sa upaya at sala, lawen mingmit mong luguding mabilog mong banala kapulungan, pagkalaman meng manatiling kaligtasan ning metong ketawan, banang tangalan ning yato, ing pangabangon daring miragsa, ing pamibayo ding sabla, at ing pangarina ng kaganapan ning sablambage, king kapamilataning karelang panibatan, Yesu Kristong ginumi, amabibi at magari kambemo, manggaman king alanangga. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo.
harapan mo ing panalangin mi. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Bukuding banal, ikang bukuding Ginoo, ikang bukuding kakatas-katasan, Jesucristo. Kagong ing Espiritu, banal, king ligaya ning Diyos, ipa. Amen. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, pepasalan may iting kabengyan, king linang ng Kristong sinubling mebye, papanatilian mo ing espiritu ning pangapenganak, karing bayong galamening kekang pamilya, gawan mong tapat mong talasuyo, lubos mi bayo kaladwat katawan, itiaduan mi keka o Diyos, king kapamilatan ng Heso Kristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, king kametong aning banali espiritu, manggaman king alanangga. Loklok tapo, malyari tanala pong padan ngeni ring kaya katang kandila. At ngeni, makiramdam tapo king kawalong pamamasa, ing epistola. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol Pablo, karing tao Roma. Kapatad, ewari mituro ke kayo, king inyang may binyag tamo at miyabe kang Kristo Jesus. May binyag tamo at miyabe king kamatayan na. King matulid na pangasabi, inyang may binyag tamo, mikutkut tamong abeno at mirakayanan king kamatayan. Banung makanano yang sinubling mebye, king kapamilatan na ning maligaya ng upaya ning ipa. Makanyan tamo mo namang magbibye, king panibayong bye. Uling, nung mekiabe tamo kang Kristo, king kamatayan na. Makanyan tamo namang miyabe, king pangasubli ng mebye. Balo tamo king ing matwa tamong pangatao, mipako yang kayabe ng Kristo king krus. Ban siran na ing upaya na niting katawan ang makasalanan. At batamong miligtas, king pangaipos king kasalanan. Potang ing tao Mateya, alane king upaya na ning kasalanan. Nung miyabe tamo king kamatayan ng Kristo, paniwalan tamong subli tamo namang mye, kalupa na. I Kristo antimoing balu tamo, king pangasubli ng mye, ene mate kapilanman, alaneng upaya keya ing kamatayan. Inya meteya, para king kasalanan. Misan mo at para king sablang panahon. At ngeni, mabiyaya para king Diyos.
Inya ikayuman, ibilang yun ang mete para king kasalanan, ingke kayong sarili, dapat mabye, para king Diyos, king pangayabe yu, kang Kristo Jesus. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapo. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. O munye kayong kapasalamatan king Ginoo, uling mayopya. Wagas ing lugod na at alang angga. Ding memalan ning Israel, bustan sa biyanda. Wagas ing lugod na at alang angga. Ingupaya na, yang minye tagumpe, king kekatamong pamakilaban, karing kasalang. Eko mate, nune mieku, ban ipasyag lang, depat ning Ginoo. Ing sikwil dang batu, ring manalakad bale, ya naman ing linto peka masalese. Ing Ginoo, yang makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Ing ginumantabe ake kayo. Pamamasa, king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Kalabas na ningaldo ning Sabath, sinalilang pabanglo di Maria Magdalena, Mariang Imanang Santiago, at Isalome. Bani kuskusda king bangke ng Jesus. Ahabak amarano ning Domingo kanita, kabang saslag ngaldo,
mintaya king kutkutan, kabang dalan, ngara king metong at metong, nino kaya ing makasaup ke katamo, ban ilakone ing batong makasalabat king pasbol ning kutkutan, inyang lumawela, ikit da, ing makalakone ing maragula batu, at inyang milub nala, king kutkutan, ikit ding metong akayanakan alalaking makalukluk, king bandang wanan, makaimalan yang maputi, mitakutan la, nga naning lalaki, kayo tatakot, panintunan niya Jesus ning Nazaret, ing mipako king krus, alane keti, sinubli neng mebye, oyan ing lugal nung nukarende binili, inyamako na kayo at sabihan nyo kang Pedro at karing aliwang alagad, king muna ne ke kayo Galilea. Dasnan ye karin antimoing sinabi na ke kayo kanita pa. Linwala at memulaying meko king kutkutan, uling gagalgala king takot. Dapot kanino man alalang sinabi, uli na ning pangatakutan da. Ing maya pabalita ning Ginoo. Lukluk tapot makiramdam king humilya. Ninoing pantunan yu, Jesus ning Nazaret, ami pako king krus, alane keti, uling sinublineng mebye. Benging Diyos po kay kayungan, o ba't kaya espesyal ya, ingal dongay ti? Why is Easter so much exceptional? Palageyo, uling sinubli ang mebye ingapong Gino? Pero simply, asangkan, yapining sasabyanan ng kanta. This day is special because this is the day that the Lord has made, We will rejoice and be glad in it, 'Cause this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, 'cause this is the day that the Lord has made. Palakpakan tayo po in Kristong sinubling mebye. Viva Jesus! Viva Cristo! Pakigreetyo pong Happy Easter. Then kay kayong kasiping, Happy Easter, brothers and sisters. Salamat ko king pamanagon nyo, kaniti pong benging IT, bistaman makaba, ing katang liturhiya, pibabatan tamo, uling atin tamong masanting aparasan. Saganan taya, ing pamanyubling mebye ning Ginoo. Ing benging IT, mayayaw siya, the mother of all vigils. Yang indu, dinganggang bihilya. Uling pagkanakatamo, antimong mabilis mo at makuyad na katikismo, saning pe kataluktok, saning pe kaimportanti, pe kamahulagang dili ning kasalpantayanan, aliwaing Pasko, aliwaing piyesta, at lalong-lalo na aliwaing birthday mo. Nune, ing pamanyubling mebye ning Ginoo. Ing Domingo ning Easter, no? Easter Sunday. It is the pinnacle, the summit and font of our Christian faith. Kanya po makabaya ing benging IT at ing misang IT. Ini po ing third part, katlong aldo, katlong dake, nitang makabata ng iyong pisang liturhiya, manibat pa inyang Huwebes Santo. Welcome to our third day of our Easter Triduum.
Karaniwan po ining panahon tamo, nakamakapag-obra nung alakang kontrata. Naning lamanan ning kontrata, ing lamanan ning kontrata, yapin ning kasunduan, kondisyon, at obligasyon. At inya namang limitasyon, at inya namang expiration. Halimbawa, 6 months kamo, o 6 months kamo, o kaya pabanwa kamong magobra. Depende king kontrata, anya minsan atintang ausan endo. Naning endo? End of contract. Baluye, dakalyatang may endo. Neng may endo ka, o end of contract, nanong buri ng sabyan, may pupus ne, may yari na, may putot na in kontrata. Pero baluyo po bang emuding magobra ilang ating kontrata? Uling pelalong laganas a Kristiyano, itamong Katoliko, at intamo munamang kontrata king kasalpantayanan tamo. Ganakan mo kapatad, inyang may nga binyag tamo, linob tamo, king metong kasunduan, pilatanan ning tao, at ningapong Ginoo. Inyang may nga binyag tamo, at intamong kontrata, king apong Ginoo. Pero aminan tamo at ali, ing makalungkot a realidad, aliwa mo reng magobra ilang ating endo. Uling dakal na kekatamo, o kareng kapatad tamo, ing kasalpantayanan da, mayayawos lamong contractual spirituality. Contractual spirituality. Nanong buri ng sabyan, wa tinango, dapot naman tututo. Wa mengako, dapot bibiro. Gugulutan dang tambing, ing karelang pengako. Dakal ke katamo, ingaus da karela kano, nominal Catholics. Mayayaos lamong Katoliko, king lagyo. O kaya po tang may binyagla, may anak lang kasal, o binyag, at potang matenala, karin lalungob king pisamban. Katoliko laking lagyo, pero eno man maging kaugaling Katoliko. Nengkay taliwasing biera, king tengwanan dang kontrata, king apong Ginoo. Katolikula, pero managkasla. Katolikula, pero maritesla. Katolikula, susugala. Katolikula, agyang nukarin manogselang basura. At dakal pang miyayaliwang masanting a panugali. Dakal ke katamo, seasonal Catholics tamo mo. Nengkay mengarita kanong palitaw, alto albog tamo. King kasalpantayanan, sisimbata mo neng simbambengi, Pasko, Maleldo, o kaya nga ko neng birthday mo. Pero king ordinaryong Domingo, mawakit, makalbugla, pakasalikutla. Mas pipilinan da pa yung magtambay kesa king simba. Kapatad, makalungkot mang sabyan, pero dakal na kekatamo, o karing kapatad tamo, pinili at pipilinan da ng mag-endo. Pangaras king kontrata ning kasalpantayanan tamo. Inya eno aktibo, pangaras king apong Ginoo. Anya pinsana banwa-banwa, o yaning sangkan, nung bakit balang Sabado de Gloria, gagampanan tamo, ingawsan tamong rito ning pamibayong pangako, king binyag tamo. The right of renewal of baptismal promises. O yaning gawan tamo, kay ba't naniting homilya. O ini muna maning highlight ning benging iti. Sana yala po may pupod din kay kong kandila, huling gamitan tala po potang bagya. O yaning highlight na ning benging iti. Ing renewal of baptismal promises. Kambening pamibayong pamipasyag tamo, king pangako ning binyag, mag-renew tamong kontrata at kasunduan king apong Ginoo. Kapatading grasya ning Sabado de Gloria, ing paganakana, mapupupos, mayayari, maeendo ing kontrata at kasunduan ning tao king apong Ginoo. Uling,
iti malyari nemang ibayo. O iteng maya pabalitang daralana, ningaldo nga ite. Bistaman maralas king bietamo, itamo na mismo ing pipiling pututan tamo, ing connection ta king apong Ginoo, itamo na mismo mag-endo tamo, king kontrata ta king apong Ginoo, pero ing bengi nga iti, metong yang oportunidad, malyari tang pasibayong ibayo, ing pangako tamo. Malyari talang i-renew, may ngari lamong lisensya, king pamagmaneo. Iti mo naman ing sangkan kapatad nung bakit Yesus, king sumangid ning kayang kamatayan, sa salubong ng tayang pasibayong ening bengi. King kayang pamanyubling mebye, uling iting kayang resurrection, metong yang patutu, ning mapupupos, ning mayayari, ning maeendo, alugod ning Ginoo, king tao. Maging sumbagaling kamatayan, ing tune lugod, o king tune lugod, at king taong tune lulugod. Alang endo, king taong malugod, alang mamutot kontrata, king taong lulugod. Inya kaluguran kong kapatad bilang pakibat tamo, king panagkat na ni ngapong Ginoo ke katamo, potapong right of renewal of baptismal promises, adwang bage, ing pakisabi ko ke kayo. Muna, eyulamo po sana kabod pakibatan. Nune, pakaintindihan yula. Eyulamo pakibatan. Nune, pakaintindihan yula. Neng kayo sabyan tamo, ing kasing kasalpantayanan katoliko as neng kakomplikado. Ing bengi ngay ni, paganakano reng aduang simpleng bage. Muna, king isakwil taya, munang dili, isatanas ating kayang sablang marok, apaman namuyot. O itayng mumunang malino paganakana, ning doktrina na ning Santa Iglesia. Sakwilme, isatanas, ing kayang sablang dapat, at pamanamuyot. At kaduwang simpleng doktrina, king salpantaya tamo, king metong a Diyos, king atlong persona, Iba, Anak, at Espiritu Santo. Komplikado ya kaya kanita, ing kasalpantaya ng Katoliko, adwala mo ding summary, ning kekatamong mismong pangako, ngening bengi. Ing isakwil mo ing karokan, at salpantaya ka, king Diyos Iba, Anak, at Espiritu Santo. Footnote niya mo, itang katlo, panwalantala ring miyayaliwang doktrina ning Santa Iglesia, halimbawa, ing pamanyubling mebye at bie alananga, subtitle na lareta. Pero ing peka, main at tema, yapining sasakwil tayo satanas, ating ipasyag, biyayan, ing kasalpantayanan king Iba, Anak, at Espiritu Santo. Detinging pangako nga reti, maulagala, anya kaluguran kong kapatad, tala mo kabod, pakibatan, nunemia masamas talasanang pakaintindyan. At kadua, katataulian, ing pakisabi ko, makibat kayo sana pong masikan, menibat king kekong pilubluban. Ngarapin, huwag lang isa ulo, kundi isa puso ninyo. Huwag lang isa ulo, kundi isa puso ninyo. Aga nakakitang metong kong kaklase, potang mag-exam na kami kanita king seminaryo, pitatakutan miya. Kasi nung nang sinabi na ning teacher, potang i-review na kami, nung naning sinabi na ning teacher, makanyan, ing kayang re-review. O nang minsan, kabang lalakad kami, mitakid ya. At kaibat kabang lilitan niya, no, reng tuturo na kay kami, nga na nanune kasi ta. Mitakid ya, akalingwana, inganggang pigarala na. Neng kayo makanyan tamo, memorize tala mo, king buntok, pero elalulub, king puso tamo. Kapatad, deting kalamnan ning kontrata tamo king apong Ginoo,
Deti pong pangako tamo, sukat lang mo tandanan, nune panandaman tala. Do not just memorize them by head, but also remember them by heart. Uling neng panandamantala at menatili laking puso tamo deting pangako, agyang numano tapa, agyang nananda ka tapa, agyang mitakid ka pa at misakab ka, siguradong balo tala at gampanantala. Kapatad nga ni pong bengi, ning pamanyubling mebye ni nga pong Ginoo, yagnantalang gisingan, yagnantalang biyayan, ding mistulang metena, king kasalpantayanan tamo at pilubluban. I-renew talang pasibayo, dining kontrata tamo, ing kontrata ning lugod tamo, king parang tao, at ning mayupayang apong Ginoo. Kaniti pong Sabado de Gloria, ing good news kapatad, minuna ning mig-renew, kontrata, ing Ginoo, king tao. Pigkalub ning pag-asa, sinubli ning mebye, ing anak na, oy ting malino tanda, minuna ning mig-renew kontrata, ing apong Ginoo, king tao. Inya kapatad, itamo muna man sana, bilang tapat ay anak na, ibayo tala naman sana ding pangako tamo, at kalwal kimpisamban, aldoldo ning biye, gampan tamong tututu, kareting pangako. Amen. Pasibayo po, Happy Easter po kay kayungan. Happy Easter po, amo. Ing katlong dake na po, ni kaya katang kapag masusyan, ing liturhiya ning binyag. Gampanantaya po ngeni, ing pamamindisyon, king danom. Talakad tapo. Bayo tayo po umpisan, ining kakatamong bendita, king danom ning binyag, makuyad pong katikismo, in pong bibendisyonan tamong ining bengi, awsan tayo pong baptismal water. Ing baptismal water, yapin po ing danom, ang magagamit, karing binyag. Manibat na ngeni, ang ganaking mabilog a Easter season. Aliwa po initang danom, ayaw santang sacramental water. Sacramental water, ila po retang gagamitan tamong holy water na yung pabendita tang bale, kotsi, rosaryo, at may ayaliwang gamit. Ne? Anya po iningke katamong bendisyonan, panalangin tamo, na dinganggang mabinyag, kaniti at kaniting parokya, tunay lang mituntun, kingalimbawa, ni nga pong Ginoo. Kaluguran kong kapatad, ipaniga po taking ginutang Diyos, ing bendisyonane iting danom, akayang lelangan, agamitan tamo king pamigaganaka, king kekatamong pangabinyag. Ibayo nakatasa na pangako, at panatilya nakatang tapat, king espiritong tinggap ta tamongan. O Diyos sa ginumi, kaniting banal a kabaengyan, iningke kang kapulungan, magpuyat yaking panalangin, mantabe ka sa ke kamingening pigaganakan mi, ing makapagmulala mong pamaglalang, ating lalong makapagmulala mong pamanatbus, bendisyonan mo iting danom, at makapagsibot king bini, amagkalob kasnawan at kalinisan ke kami, gewaming metong at alasuyo, ning lugod mo ang pongga ka, kapamilataning danom, sidsad meking katimawan ning kapulungan mo, at inampat mo ing karelang kawa, karin king ilang, kambening danom ding ke kang profeta, pe malitara ka ring sablaing kapag nasan mong mitatag, bayong kasunduan king tao, kapamilataning danom, ami pabanalan kang Kristo king Hordan, binayo mo ing mikasala, king pangataw mi, king danom mababye, bayong pangabait, papalyarian mo sana king iting danom, paganakaning ke kaming pangabinyag, at paintulot mong arakayanan mila, king tula ding kapatad ming mga binyag,
king misteryo ning pangakabus, iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristo ginumi. Sadya tala po rin kay katamong kandila, sindyan tala po manibat king suluning Sirio Pasko. Kaluguran kong kapatad kang Kristo, itamo man mikutkut tamo kambe ng Kristo king biniyag. Ban kambe ning kayang pamibangon, mibangon tamo muna man king panibayong biye. Ngeni, bigaganap na ing kapag masusyan ning Kwaresma, ibayo talang miuman ding pangakong iapse, kaniting mga binyag tamo, inyang sikwal taya isatanas, at pengako tamong sumuyong tapat kang Kristo, king kayang banal a kapulungan katolika. Ulinita, kaluguran kong kapatad, sa sakwilyo ing kasalanan bakong miye king katimawan ding anak ning Dios. Opo, sa sakwil ke. Sa sakwilyo ing pamanamuyot ning dewakan at paimburisan yu ing pamagari ning kasalanan. Opo, sa sakwil ke. Sa sakwilye isatanas ing ibaning kasalanan at prinsipi ning karalumduman. Opo, sa sakwil ke. Ngeni po, antimong anak ning Dios, ipasyagtamo ing kikatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya kayo king Dios, ipang mayupayang tutu, linalang king banwa ampon labwad. Opo, sasalpantaya ko. Sasalpantaya kayo kang Jesucristo, ng anak ng bugtong at ginutamo, mibayit kang nuan a Mariang Birhen, mipako king krus mete at mikutkut, sinubling mebye, at ngini makalukluk king wananing Dios. Opo, sasalpantaya ko. At sasalpantaya kayo king banal ay Espiritu, king banal a kapulungan katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad ding kasalanan, king pangasubli ng miye ning katawan at king biye alananga. Opo, sasalpantaya ko. Ing Dios sa ibaning ginutang Jesucristo, pigkalaman nakatang panibayong pangabait, king danom at banal Espiritu, at pepatawaran ding sablatang pamikasala, panatilya nakatamo naman sana king katapatan, kang Jesucristong ginutamo, manggaman king alananga. Amen.
Kaluguran kong kapatad, kambening tula, king pamanyubli ng Mebye Kristo, king panalangin, lumapit ta king Dios ay patamo, dimdam na at pekibatan ing panalangin ning anak, abina ng pakamalan, manalig tamong pakiramdamano sana, ding kikatang kayadwanan. Ngatang manalangin, Ginoo pakiramdaman mo ding panalangin mi. Ginoo pakiramdaman mo ring panalangin mi. Banding pastul, manimunala king kasalpantayanan, at suywan met mong lugod ing kawan, apigkatiwala ng Kristo karelo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo ring panalangin mi. Baning mabilugayato, magsayaya king kanwanan ning tune kapayapan, ing kapayapan ababye na mismong Kristo kaya katamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban mialilantula, ing lungkot ding magkasakit tang kapatad, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ban ing kekatang komunidad, mika kasalpantayanan niya, at sikanan mo niya patuto, king pamanyubli ng Mebye Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo ring panalangin mi. Tanggapan na saning Diyos, ing kapasalamatan tamongan, at yulino king kayaryan ng maligaya, ring kapatad tamong mayaw na biye, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo pakiramdaman mo ring panalangin mi. Ngini, adwan tamo po'y sarili tang kapagnasan. Oy pabalo mo ring miyayaliwa ng pamangailangan ning kekang balayan, king bieke tiyato. Pakiramdaman mo kami at pakibatan mo ding panalangin, ding sablang sasalpantaya keka, itiaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumid. Amen. At yuta na po king kapatadake, ing liturhiya ning Eucharistia. Loklok tapo para king pamagsadya karing ayin.
Talakad ta po para kayong pamaginsenso. Manalangin kayo kapatad, baning kay katamong daon, matanggapi arapan ng Diyos, alubos mayupaya. Tanggapan niya saning Ginoo, itindahon ka ring gamat mo. Hingi kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, hingi katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, tanggapan mo ing panalangin ning kekang kapulungan, kambering yayampang ng ayining sakripisyo, kambening kasopan mo, iti sanang misteryo ning kekaming pangakabos, ay inumpisan miing pamagmasusyan ing Eucharistia, yatad na kami king pamipakayap ning biela nangga, iti adawan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Ing ginumantabe ake kayo, yat na yoring puso yu, pasalamat taking Ginoo Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, sukat at makakabusing puryandak at pasalamatan kapilan man o Ginoo, lalong-lalo na kaniting kabengyan, ay Kristong kay kaming Pasko miyain ya, ampat yaing tunay korderong milalako, king kasalanan ning yato, aking pangamaten aking krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pamanyubli ng mebye, siblina naman ing biemi. Uli nita, kambening sablang koro ring anghel ning banwa, daralit kami king kekang ligaya, alang tuknang ngaming kakanta. Ikapining banal o Ginoo, ating metong lelangan matampana kang pupurian, uling king kapamilatan ning anak mo, Yesu Kristong Ginumi, at king upaya ning banal Espiritu, pagkalaman mong biye ing sabla, layon pabanalan mo. Alakang tuknang mititipon king kapulungan mo, banketa manibat king kayaslag ning aldo, ang gana king kayalbog na, ing dalise daon miyampangya, bilang kapanyamban king lagyo mo. Ulinita o Ginoo, pagparalampumi, palukob mulat pabanalan, king kekang Espiritu, deting ayin adaralamit darawon keka, ban magawalang katawan at daya ning kekang anak, Yesu Kristong Ginumi, aminutos ke kami, king pagmasusyan mila, deting misteryo. At atandanan mi pa, kanitang benging mi panganyayaya, kinuwane ing tinape,
Pesalamatan akat pinuri, piraso ning tinape, dinuwang ne karing kayang disipulo at ngana, kuananye iti ikongan at kananye, iting kanakong katawan, midaon niya para ke kayo. Makanyan mo naman kay bat ning apunan, kinwaning kalis pasibayo yang pesalamat at pinuri keka, dinwang ning kalis karing kayang disipulo at ngana, kuananye iti ikongan minum ko kaniti, iting kalis ning kanakondaya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para ke kayot para karing sablang tao, ban keta mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, bilang pamigaganak kayo, kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, maligayang pamagbalik mo, kaya kami ang palenaya. Amen, amen, amen. Inyang inigaganakan mi, o Ginoo, ing makaligtas ng pamaylas at kamatayan ning anak mo, ing maligayang pangasubli ng mebye, ing pamaytas na banwa, at layon makasadyang salubong king kadwa ng panyatang. Daraw niya ke kabilang kapasalamatan iting mabye at banala sakripisyo. Balikdan me pag amuamumi, ing ayining ke kang banal na kapulungan, at kilalanan ming midawon king biyena. Pauli ning sakripisyo ning kamatayana, biryan mo kaming misut keka. Pagkalaman mo sa king ikaming mipasiknangan, king katawan at daya ning anak mo, mikatmuan kami king banal espiritu, at maging metong kaming katawan, metong mong espiritu kang Kristo. Gawa na kesanang maging metong ay langanggang dawon keka, at papalyarya na kaming mirakayanan, king pimamanan, ting kekang banal. Muna kambening nuan, a Maria, kapilanman Virhen, ay duning Diyos, kambenang San Jose, ing kayang esposo, kambening nuan ay apostol, at maligayang martir, kambenang San Judas Tadeo at San Fernando, at ding sablang banal, paulining pamamilatanda, manalig kaming mirinan kasopa na lang patanat king arapan mo. Pag amuamumi, o Ginoo, iti sanang ayining pangasut mi keka, pasulunganing kapayapan at kaligtasan ding sabla king mabilugayato, pasiknangan mesa na kasalpantayanan at lugod, ing banal na kapulungan mong kasalukuyan maglakbe ketiyato. Kambening ke kang alipan, i Francesco, ing ke kaming papa, kang Pasiano at Florentino, ding ke kaming obispo, ding sablang obispo, yamong piting ke kaming kura paroko, ding hanggang pari, reliyos at magpari, ating mabilog a kapulungan, agewamong sariling keka. O mapamakalulong ibpa, pakiramdaman mo ing panalangin na niting pamilyang, pinulong mong talakad arapan mo, lunusan mo mga tipunan ding sabla mong anak, nula pa man makasawot. Ding kapatad ming miyang unabye, ding sablang keka, may matulat, may muna, ketiyato. Malugod mo sanang tanggapan, king kekang kayarian. Anong nuke manayang magkamit lubos, king ligaya mong alananga, king kapamilatan ng Kristong ginumi, aking uli na pagkalub mo king yato, ing sablang bage, mayap. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, Diyos ibang mayupayang tutu, kagum ning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alananga.
Mitmong kapasalamatan, king regalo ning kaligtasan, manalangin tamo, kawangis ng Kristo, ing sinubling mebye Ginoo. Ikabos mo kami, king sablang marok o Ginoo, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasopa ning kekang pakalulo, parati king mikabyus king kasalanan, at mikabyus king kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling kekang kayarian ating kayupayan, ating ligaya manggaman king alanganga. Oy pa, ing ginuming Yesu Kristo, sinabi na karing kayang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiye ko kay kayo, emo sa babalik danding kay kaming pamikasala. No nilawan ming kasalpantayanan ning kay kambalayan, pamayapan mempong bilugan agpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, mantabay ang parati kay kayungan. At kay kan timurin. Ipakit tamo pong ini, mikakametong tamo king lugod at kapayapan. Kapayapan po kay kayungan. Peace be with you.
Kaluguran kong kapatad, nyo Jesus ing sinubleng mebye Kristo, ing kordero ning Dios amilalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayayawos king apuna ning kordero. Gino, ek matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas miya nga mano mo, kumayap na ako.
Talakad ta po para kintauling panalangin at masusing bendisyon. Manalangin tamo, o ginukat man mo kami king espiritu ning lugod mo, apag masusyan mi na ing makaligtas sa misteryo ning kamatayan, at pamanyubli ng mebye ning anak mo, at mesese kami king pangabiyayan, karingke kang sakramento, pisan metungan mo kami king kapayapan at lugod, itiaduan mi, kapamilatan ng Kristo ginumi. Bayo po ing masusing bendisyon, pasalamatan dakongan po, king kay kayong pamanyadsad, emong ining benging IT, nune karetang pamakyabeyo pa, kareta pong minuna pang aldo ning Easter Triduum, at karetang mga paunang aldo ning Maleldo at Quaresma. King lagyo na po ning kay katangkura paroko, yamong pit, pasalamat kami po kay kayo, kambe daring paring menantabe mo naman, thank you very much po king kay kayong pamakisan metong. Kareng hanggang mag-serve at ginusal king Holy Week IT, antimorin kareng kay katang Pastoral Council, Parish Finance Council, at kareng kay katamong ginanap apostol, dakal-dakal, salamat po. Kareng mig-sponsor at benefactors tamo, thank you very much mo naman po. Bagyan namo, isadsad daya po ing salubong, ing enkwentro, kay bat na po ning misa, salisi po ing traditional salubong. At bukas, din kay katamo pong misa, Easter Sunday, kalupa daw po ding regular Sunday schedules tamo. Dakal salamat po. Ing ginumantabeya ke kayo. Idukuyo ring buntukyo, maniga po keng bendisyon ning Diyos. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tutu, kaniting solemning pamagmasusi king kaligtasan, at malugod na ko sanang ilisya king sablang panganib ning pamikasala. Amen. Ngening biriyan na kayong sibli king pangaintuliran king bialananga, kapamilatan ning pamanyubli ng mebye ning anak ng bugtong, pagkalub na naman sa ke kayo ingablas ning biye alang kapupusan. Amen. Ngening ikwayo na ing gimpanan, ing aldo ning pamaylasan ning Ginoo, at ngeni pagmasusyan, magmasusi kayong bitmong tula king fiesta ning kaligtasan, pangaintuliran nyo sana, kambe na naman ing saup na, ing miras, kambe ding kaladuang mangat mong tula, kitang kapag masusyan ding alanganggang ligaya. Amen. At bendisyonan na kayo ning Diyos, lubos mayupaya, ing iba, ing anak at ing banal ay Espiritu. Amen. Ing katang misa, vigilia at triduum mearine, ume kayo, king kapayapan at lugod ng Kristo, sinubling mebye, Alleluia, Alleluia. Salamat King Diyos, Alleluia, Alleluia. Viva Jesus! Viva Jesus! Viva Cristo! Viva Cristo! Happy Easter po. Happy Easter, Among.